Libur Hari Raya Idul Fitri 1440 Hijriah, kawéntenan pesawat udara miwah penumpang ring Bandar Udara Internasional I Gusti Ngurah Rai sayan nincap. Minabdabin pamargin libur Lebaran warsa sané mangkin, pangelola Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai nincapang kaamanan malarapan antuk nyiagayang 1648 personél gabungan saking makudang-kudang institusi, anggota komunitas bandara, luir, Otban, Kesehatan Pelabuhan, TNI AU, KP3 Ngurah Rai, Basarnas, BMKG, Unit K9 Polda Bali saha taler nyiagayang posko angkutan terpadu Lebaran 24 jam, sané kaanggén mastikayang penerbangan miwah arus pergerakan penumpang ring bandara mamargi antar. GM Bandara Ngurah Rai Haruman Sulaksono maosang, manut ring data sané sampun katureksain saking operasional posko Lebaran, kawéntenan permohonan extra flight inggih punika 216 penerbangan, luiripun AirAsia wénten 84 permohonan, saha taler Batik Air wénten 132 permohonan. Parindikan punika rered 254%, yéning saihang ring warsa sané lintang, akéhnyané 765 permohonan extra flight. Punika mawinan ring pengelola mangda setata sayaga ngarepin parindikan inucap. Artinya yang jadi atensi bahwa ada, pertama adalah menyangkut pelayanan. Kami akan tetap mempertahankan kinerja pelayanan. Artinya kami optimis karena bahwa tarif yang ditetapkan oleh regulator ini adalah batas atas dan batas bawah. Kemudian batas atasnya mengalami penurunan. Di sisi lain bahwa masyarakat kita, saudara-saudara kita, momentum tahunan ini pasti dilakukan, ya, bagaimanapun kondisinya, sehingga kondisi tersebut kita antisipasi dengan baik. Kawéntenan puncak arus pergerakan Lebaran, pamucuknyané ring kalih rahina sadurung puncak Lebaran, akéhnyané 471 pergerakan pesawat udara miwah 76.974 penumpang. Saha taler antuk puncak arus tigang rahina pasca Lebaran, 4.071 pergerakan pesawat miwah 84.385 penumpang sané jagi kaarepin. Indra Wijaya, Bali TV.